pou lefiltre? Sa proze la, se enn proze ki dat de kelke zane, kouma Dokter Destassi inn dir. E se enn proze ki nou ti fer o depar, ki ti apel Campaign Cyphers 2, e ki inisie par Lions Club International. E nou, nou amenn nou kontribision ziska 6.5 milion, 6 a 6.5 milion de roupi dan sa proze la. E Lions Club Foundation, ena enn fondasion dan le Lions Club International, li osi met enpe larzan, e ki fer ki nou donn sa batiman la ek sertin bann ekipman haute teknolozi, e ki permet a lopital de Moka pou kapav fer bann operasion, parski ti deza ena enn ti problem lespas an se ki konsern loperasion dezie, sirtou katarak, et cetera. E azordi, se enn realite. E ki nou pe renouvel sa batiman la, avek sirtou laprezans enn gran personalite Lion, an laprezans de premie vis prezidan internasional, Madam Gudrun Ingvardóttir, ki vinn Moris pou enn vizit ofisiel. E permet nou egalman fer vizit detrwa bann aksion ki nou pe fer sur le terrain.